Un di e balornan di Fundashon Alton Paas ta sirbi hende. P'esei nos ke duna bo un mensahe di kurason. Pa abo ku ta nos kliente, donante òf kolaborador. E aña aki a bai otro for di loke nos tur a spera. Apesar di e retonan, nos ta agradesí abo ku abo tabata tei. Bo a konfia nos ku bo tempu, bo donashon i asta bo speransa. Sea ku bo a bin train na AP Center. Òf ku bo a hasi un kareda ku Willy. Òf bo a kontribuí di un òf otro manera na e vishon. Un futuro sin limitashon. Ta dor di bo motivashon i entusiasmo. Nos a sigui hasi loke nos a primintí. Cual ta, mehora e calidad di bida di e personanan cu un dwarslesie y otro situacionnan neurologico. Awor cu nos ta den dianan di fiesta. Nos ta consciente cu hopi di nos ainda ta recuperando dor di e diferente perdida di e aña aki. Sea ta perdida di un ser kerí, perdida di trabou of perdida di momentonan balioso cu nos sernan kerí. Pero importante ta. Ku nos tur t'ei ketu bai. Sperando ku aña 2022. Trese mas bendishon, salud, goso i abundansia. Nos ta spera abo den 2022. Ke mesun entusiasmo. Pa nos por sigui traha hunto. I logra kosnan grandi. Bon Pasku i un felis aña 2022. Bon Pasku, un felis aña 2022. Bon Pasku i bon aña 2022. Bon Pasku i un felis aña 2022.